Akuru ba Njuri Ncheke ya Meru ni bathithitie mucemanio gucwa mwerekera o ndi kuri na atongeria ba Meru itine nyuma ya kithurano. Nkuruki ni bariritie igamba riria riikitwe koti kuregana na mpumi cia kithurano iria ciatumiririe William Ruto ta rais wa batano wa nthiguru ya Kenya. Kevin Kimathi gatutaririe. Atongoria bau mwanya ya akuru ba kanju ya Njuri Ncheke bai Garu nayo ntere cia Nchiru batongoretwe mukarigiriti wo Linus Kathera ibaikite karoki nyuma ya ithurano bakiuria ngwataniro ya atongoria muno muno baikatha umbani bwa ngavana wa Meru thai Faith Kawira Mwangaza kinya kwethirwa bo ya akuru baikirite au nyumene thumbi ya utongoria bwa Meru kiri Kiraitu Murungi. Ngavana wetu towe Kawira Mwangaza, twomba kwithira kwina twakinyangana, kethira kwina twi Njuri twamukosera, tumuromborekeri. Nwe untu njoya kethira kwina atukosera, kinya itumwira aturombe urekeri. Tukwire atiri, ngavana, igwe ngavana wetu kuuma narua, ukagia uguo akwaria na Njuri, untu Njuri ita ngugi na government of the day. Na uti ngavana ungi tukethira twiji kuuma nandi mwanka miaka ingi 5. Njuri tugetera miaka ingi 5, uria ungi ukeja, wongerwe ingi twenderee nagwe, uria ungi ukeja, twenderee nwe, na nu Njuri ituraga uu. Na buria bakuria buru na itio kinene ni atongoria bao bathuri thai kwanania antu bonthe bati kuthiata murengone jwa kisiasa juria barari au kanyumene. Bara buru athani atethirie bacinda, ukagita ujukia matagaria ja uthu na bara batiramwendaga, nontu bonthe riria firimbi iringirwe antu twite kithuranone, guti muntu urari gitine, o muntu aracwaga uria akwona agatongeria bwega. Wananchi nabo uria baranenkere kura inyingi, niwe ugutongeria, niwe uratwikire, niwe ugatongeria bwega. Tontu buu, itukuromba bonthe bara barari mirengo mbarimbari, mantu ja mirengo jarathirire, mantu ja biama jaraumire, turatigare turi Amiru, na Mumiru umwe. Kambue batwi a wanasiasa bonthe, bara baingi ti ngavana aki, kwina kinya ajumbe, MCA. Bwa mbere bweta kuritanira na antu ngui, uria uracindirwe ni kawaida nontu i democracy antu batiumba ucinda bonthe. Ka tu uracindire ithirwa utikumenya uga murengo nontu kuntu kuu kwetu muno Meru, mantu uria baingi bareaga kubwithirwa justice, nontu muntu uria ukiluka eta kubwithiria muntu uria uramusupportete. Narua no mbithe ntu support, lakini rui mathithia aku nka support. Ka twire kuuma MCA, senator, ngavana na bau bonthe bagarure mantu ya mirengo nikenda tumba utethia nthi yetu. Nkuruki batitiite na itio kinene kuuria muthure ngavana Kawira Mwangaza kulikana mirandi imwe ya iria yambirwe i Kiraitu Murungi ya Garune iji ya akuru ntere o iji cia Nchiru. Kawira, twira amwe naagwe igwe ngavana wetu, naagwe umenye twina mantu kithumba mirandi iria twambiritie na ngavana, mono mono gatega gaitia jau ju twina nyomba twambiritie gwaka culture center Meru, egutethia the greater Meru kuma Tharaka Nithi mwanka, kuma Tharaka Nithi, kuma Thuci mwanka Tunyiri. Na nyomba iji twambiritie na Muthomi naari ku, na kinya Kiraitu naari ku, na Muthomi naagwe umenye igwe mukuru wetu atutige nwe uria o Njuri. Igwe ubati gwira Njuri ni aigwita, no watwita, ethwa tukaria, ethwa kwi no tukosa, watucokia raini. Na iromba rinene mono ria akuru bao ba kanju ya Njuri Ncheke batongoretue mukarigiti wo Linus Kathera ni Akenya kunjia thiri na kuumiria mwanka mpumi cia koti. Na ka nkuromba koti baelewe Kenya nio ndito kiri muntu umwe. Kenya nio mbingi kiri muntu umwe. Ni untu bwa mbere, uamuzi bwa koti, batu tugetikaniria uamuzi bwa koti bwa bwatoka, na koti ikire Murungu yo yongwa bakea kuulwa baathukana. Ni untu bakea kwathukana ontu IEBC barathukanire, murimo uyu utikethirwa wikuo. Indi nontu Ngai nendete Kenya, utinda mwira teka. Nabo ibamenya Kenya nio nene, nio nene kiri muntu umwe binafsi. Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.